Сомоҕолоһуу декадатын чэрчитинэн сайдыы суолун ыллыктаах аартыгынан биэриигэ биһиги бүгүн Сардаҥа оҕо уһуйааныгар кэллибит. Дойду үрдүнэн оҕо төрөөһүнүн элбэтэргэ кэмигэр сөптөөх политика баран, кэнники сылларга уһуйааҥҥа уочаратка туруу элбээтэ. Маныаха Дүпсүммүт сиригэр бу кыһалҕаны туоратарга оҕо уһуйаанын тутууну инники былааҥҥа туруоран, Сахам сирэ 21 үйэҕэ өрөспүүбүлүкэтээҕи үтүө дьыала хамсааһын бырагыраамматын көмөтүнэн саҥа уһуйаан тутуллан, күн бүгүн 731 квадратнай миэтэрэлээх дьиэҕэ уопсайа 53 оҕо сылдьар. Тупсаҕай көрүҥнээх уһуйаан силигин ситэн, билигин үлэһиттэр оҕолору сайыннаран, иитэн таһаарарга күннэтэ үлэлии-хамныы сылдьаллар. Биһиги уһуйааммыт 1958 сыллаахха тэриллибитэ. Сэбиэт детсадынан этэ. Бастааҥҥыта 25 миэстэлээх. Ол эргэ дьиэҕэ эмиэ олорбуппут. Онтон Кэскил детсады кытта аварийнай туруктаах буоламмыт холбоспуппут, түөрт сыл онно үлэлээбиппит. Онтон 2001 сыллаахха бу эргэ уопсайы оҥостоммут уруккута учууталлар олорбут уопсайдара 1961 сыллаах тутуу. Ону оҥороммут үлэҕэ киирбиппит 2001 сылга икки группалаах детсады астарбыппыт саҥаттан. Инньэ гынан үлэ бөҕөнү көрсөммүт итиннэ 2019 сылга дылы үлэлээбиппит. Онтон бу хаҥа десаппытын биһиги туруорсубуппут олох ыраатта. Бастаан туруорсуута барбыта араас инстанцияларынан Министерство образования уонна Управление образования улуус киэнигэр. Онтон туран улаханнык туһамматахпыт бастакы сылга. 5 сыл оннук туруорсубуппут. Онтон 2015 сылга ити Алексей Васильевич Федотов саҕана хаҥа олоруутугар үтүө дьыала диэн киллэрбиттэрэ. Биһиги туруорсубут диэн хас оччо тигин аайы кэллэхтэрин аайы биһиги туруорсар этибит. Дүпсүҥҥэ улахан биир детсады. Отуйбут табыллыбатаҕа, оҕо ахсаана аҕыйах диэн буолбута. Инньэ гынаммыт үтүө дьыалаҕа киирбиппитигэр ото үөрдэхпит икки детсадынан олоробут. Кэскил детсад уруккуттан үлэлиир 76 сыллаах. Биһиэнэ то эргэ детсадпыт кырдьаҕас эрээри оттон ол хаҥа детсад туттаран үлэ бөҕө барбыта 2015 сылтан. 2015 сылга бастаан подпись хомуйуута, докумуон хомуйуута итиннэ Дмитрий Михайлович Свешников улахан үлэни ылбыта. Итини туруорсууга уонна Алексей Васильевичтаах архитектуралар. Дьэ ол курдук 5 сылы быһа десаппыт тутуута докумуонутта хаҕалаан дьэ хаччыта көрүллэн игиннээн тутуллан киирэн барбыта. 2020 сыллаахха бүтэрбиттэрэ. Ол онно бу тутууга үтүө дьыала диэн ааттаах буоллаҕа дии чэрчитинэн. Инньэ гынан туох баар нэһилиэктэр, тэрилтэлэр, Дүпсүнтэн төрүттээхтэр уонна Министерство образования, Фонд будущих поколений игин барта кыттыһаннар бу детсады тутааһын буоллаҕа дии. Ол быыһыгар биһи детсад бэйэбит ярмаркалаан, кэнсиэртээн, хаччы киллэрэн уонна нэһилиэнньэ үгүс өттө көмөлөһөн олорооччулар. Итинник хаччы мунньаммыт дьэ бу наһаа үчүгэй современный детсады тутан таһаардахпыт дии. Үтүө дьыала тутуута боростуой соҕус буолар инвестпрограмматтан. Ол да буоллар детсадпытын биһиги дворец курдук аныыбыт. Сөп. Бу детсадка биһиэхэ үлэһиттэрбит 16 үлэһит баар. Аҕыс педагогтаахпыт, бары үөрэхтээх дьоннор. Уонна бу детсадпытыгар үс группалаахпыт. Ранний группа диэн бар, ол аата биириттэн үһүгэр дылы. Уонна орто группаҕа сүүрбэ оҕо сылдьар, улахан группаҕа сүүрбэ, ол раннийбытыгар уон оҕо сылдьар. Инньэ гынан биэһэн миэстэлээх детсад буоллаҕа дии. Туох баара барыта баар. Благоустроеннай дьиэ. Инньэ гынан наһаа үчүгэй. Үлэһиттэргэ да үлэлииллэригэр удобнай. Сөп. Уонна туох оборудованиебыт иин барда баар үксэ кэлбитэ. Ити мебель өттүгэр туох баар үөрэнэр тэриллэригэр тиийэ, оонньуурдарыгар тиийэ бартын ылбыппыт ол көмө харчытынан. Итинник. Детсадкатыгар хас заллааххытый? Зал Биир спортивный зал. Уонна биир музыкальнай зал диэн. Музыкальнай залбыт улахан, онно туох баар бырааһынньыктарбыт, музыкальнай үөрэхтэр, занятиелар барыта онно бараллар. Оттон спортивнай залга именно оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар дьарыктар бараллар. Уонна эбии үөрэхтээһин саалата Эбии үөрэхтээһин хостоохпут. Онно бэйэбит хайысхабытынан былыргы өбүгэлэрбит киэннэрэ хаамыска хабылык гиэнин үөрэтэллэр иитээччилэр уонна шахмат баар шашка былырыын шашканы гроссмейстербит бу Дүпсүнтэн төрүттээх Ушницкай Петр Петрович көмөтүнэн бириистэрин биэрэн бу манна бэйэбит испитигэр оҥорбуппут онтон эһиилги сылга бу үөрэх дьылыгар улуснай оҥоробут Ото онлайн буолара буолуо, эмиир очнай буолбатаны билигин. Уонна туохпутугар онно баар өссө былыргы түрк оонньуулара диэн бистимши диэн. Ону оҕолорго үөрэтэбит ити логическай өттө хайдар оҕолорго мэйии өттүгэр уонна математическай өттүгэр сайдаллар үчүгэй баҕайы оонньуу. Итиннэ буоллаҕына мин бэйэм общественнай тренер быһыытынан Казахстаҥҥа, Алтайга уонна туохха Турция бараммыт онно күрэхтэһии ыытан оҕолору оскуола оҕолорун ыытаммыт итиннэ үөрэнэн кэлбитим. Инньэ гынан бу детсадтан оонньуохтарын сөп диэн үлэһиттэргэ, улуус үлэһиттэригэр, педагогтарга ыыппыппыт күрэхтэһиилэри итинник. Оччоҕуна маннык кырачаан оҕолор үөрэҕи, оонньууну кытта дьүөрэлээн дьарыктанан оннук сайдар буоллахтара ити? Робототехникалаахпыт. Уонна космонавтика диэнин үөрэтэбит бэйэбит космонавтика музейдаахпыт дии. Инньэ гынан бу оҕо кыра эрдэҕиттэн онно үөрэниэхтээх, сайдыахтаах диэммит бу хоско эмиэ итинник баар, ол худуохобугар уонна таһырдьа площадкалаахпыт. Ону ол администрация коллектива туппуттара тугун сваркалааннар күрүөтүн уонна бэйэбит отто туохтаатахпыт дии. Салгыы туох былааннардааххытый? Оттон бу хаҥа дьиэҕэ киирбит дьон быһыытынан образовательнай өттүгэр билиим болҕомтобутун ыытабыт, араас конкурстарга кыттыахпыт уонна педагогтар элбэх конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ кыттыахтара диэн. Быйылгы сылга образцовый детский сад диэҥҥэ кыттыбыппыт Всероссийскайга. Онно победитель буолбуппут. Эҕэрдэлиибит. Инньэ гынан мэтээлбит, туохпут быйыл туттарыллыбыта. Урут даҕаны биһи ситиһибит элбэх детсад года икки төгүл буолбуппут республикаҕа уонна оттон ол Всероссийскайга эмиэ хастан туохтардаахпыт күрэхтэһиигэ. Туох партия туохтук кыттабыт активно кыттабыт. Уһуйаан тас өттүн кэпсээтэхпинэ үс площадкалаахпыт ранее группабыт киэнэ орто группа уонна улахан группа тус-туспа онно тахсан оонньууллар уонна салгын сииллэр уонна биир спортивнай площадкалаахпыт биир космонавтика площадката баар Ону таһынан быйыл сайын ити охранниктарбыт бэйэлэрэ тутан-хабан ити сахалыы площадканы туттулар. Ото ситэтэ суох, материалбыт тиийбэтэҕэ, сыана үрдээн хаалан, инньэ гынан эһиил тутуохтара. Дальше саха балаҕана тутуллуохтаах итиннэ. Сөп. Уонна өссө оҕуруоттаахпыт. Итини былырыын оҥорбуппут. Хортуоска иһирэ. Онтуйбутугар быйыл кураан буолан 12 куулуллубут. Ол да баһаам быйыл. Уонна моркуоп, сүбүөкүлэ олордон оҕолорбут быйыл кыһыны быһа сиир оҕуруот аһынан хааччылыннылар. Ол таһынан сибэкки, мас олордуута игин элбэх этэ. Инньэ гынан өссө бу инникитин итиннэ өссө сайыннаран элбэх маһы олордуохпут диэн уонна оҕуруоппутун өссө кэҥэтиэхпит диэн баҕалаахпыт. Аны биир өттүгэр хаһаайыстыбаннай площадка өттүгэр билигин оҥоһулла илик. Ол оннуттан эмиэ арааһы барытын тутуохтаахпыт склад, овощехранилище диэн курдук. Дьэ, уһуйаанын туһунан сиһилии кылгастык билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Сайдыы суолун аартыгар үктэнэн, үгүс бастыҥ кэнчээри ыччаты кэрэҕэ уһуйан, иитэн таһаарыаххыт диэн эрэлбит улахан. Махтал.